Do kek Iwan kek basapo? Bapak. Bapak, kalau iko? Abang. Nak ka samo lo urang. Tabaliak lo yo. Wakatu den ka-SMA nyo ka-6 bau mah. Tu lo Iwan pada. Iwan mah malang wakatu den ka-6 nyo kuliah. Ye, Tek Dewi wala. Siapa? Tek Dewi. Eh, banyak lah kalau situ. Eh, Kak Dewi. Kalau ke Iwan bapak, kalau iko abang. Bang, lagu apa goreng pisang, Bang? Deh, tolok je makan goreng pisang, gigi nak ado le nang. Dek soyang. Woi, goreng pisang itu yang mantap. Ah, goreng pisang, lambiak. Iya. Assalamualaikum pambuka kato. Bismillah pambuka kaji. Bismillah pambuka kaji. Iya. Kunci Inggris, obeng bungo, pambuka bawi. Kami datang ka siko untuk mahibur sanak saudara. Sanak kito, saudara kasadonyo. Mula basamo-samo. Hei, gitar, yo. Gitar, gitar. Woi, gitar tu mano? Pai tu, woi, manggawi tu. Oh, gitar. Asik, one, two, three, four. Hey. Ondiang. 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 Iyo doh. Onde lomaknyo si goreng pisang, dimakan duo, baru iwak den kanyang. Dimakan tigo, lansuang ka balakang. Dimakan ampek, duo buah lah tausak. Dimakan ampek, duo buah lah tausak. Onde lah malang, sabana malang. Tibo di rumah, waang ko lai berang. Talingak bini, basuaro gadang. Indak ado tompek den kini batenggang. Indak ado kini tampek den batenggang. Dek ulah daki, ado ulah pado kayo. Anak bini den, makan sambal maco. Kini di rumah, lah makan sambal maco. Padiah mancucuak ka anak talingo. Sampai kalua si aia mato. Mato lah siap. Apo? Digulai paku dimakan taraso kanyang. Dek ulah di kolo ibu nan baulah goreng pisang. Ado lamak duduak di lapau, indak tantu hari lah siang. Rumah tanggo dek kacau balau. Alah iyo sudah dah bausah. Woi, kokin wayang, woi, kokin wayang, kek amai tu, woi, woi, kokin wayang, Jon. Coba, jawek duit nyo. Hei, sampai, batali tu. Bongak badan lah. Kalau kami sikok ni mano? Togak tu. Oh, mak. Tarinduang, Sa. Tarinduang. Onde lamak, onde, onde, onde lomaknyo. Si goreng pisang. Dimakan duo. Alah, baru badan konyang. Dimakan tigo. Lansuang ka balakang. Hei, dimakan ampek. Duo buah nan tautang. Dimakan ampek. Duo buah nan tautang. Onde lah malang. Sabono malang. Tibo di rumah. Waang ko lai berang. Malangnya bini. Basuaro gadang. Indak ado kini tampek den batenggang. Indak ado kini tampek den batenggang. Dek ulah tadi daripado kayo. Bini den, alah kini lah taniayo. Jikok di rumah lah makan, makan lah sagalo macam. Padiah mancucuak ka anak talingo. Sampai kalua si aia mato. Mato lah sirah mailia salemo. Kupek jo gulai paku dimakan taraso kanyang. Dek ulah itu do itu nan baulah goreng pisang. Dek lamak duduak di lapau, indak tantu hari lah siang. Rumah tanggo nan kacau balau, iyo sudah dan bautang. Ada, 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 ada. Mumonyo lah abih lapang. Ada Gigi inyo alah ilang. Ado buyuang piwo, ado pulo nan malebuah. Kalian panduto gadang. Apo panduto gadang? Kalau kalian manghibur urang, tasingguang den, sobik-sobik gigi-gigi tu. Weh. Lah joleh den tak bagigi, sobik je gigi. Apa? Weh. Tasingguang pun cak keadaannyo, Pak. Gigi apa dak ado, gigi dia pulo bio, weh, konser. Ado gigi dia pulo bio. Tenang, tenang. Tenang. Tenang, tenang. Eh, awas, apak tu lah. Ah, bela lu, Pak. Oh, iyo, iyo. Ayo. Ayo, ayo, Pak, ayo, Pak, ayo, Pak, ayo, Pak. Oke, oke. Iko bahayo, Pak. Weh, banyak orang di situ. Alah, Pak, alah, Pak. Assalamualaikum. Alhamdulillah, alah, Pak. Alah, alhamdulillah, alah. Makan sopek. Makan sopek angek-angek. Ndak, nah itu dah. Ah, betul. Makan sopek di rumah urang. Ndak ketek kocak aso nampak kodong. Makan sopek rumah urang ketek kocak apak kodong. Sarikayo, joyong, yong. Oh. Apo cako doh? Ulang liak. Hah? Bisa ulang lah. Makan. Makan ni. Sudah berapa kali yang makan? Hah? Sakali, bau. Beko yang kaduo. Ni urang kalau makan dulu, urang nak simpan urang tu. Kau nak simpan siko. Beko di, yo copek banyak. Iya. Terima kasih. Ya, selamat datang buatnya para tamu undangan yang baru saja datang. Selamat datang dan selamat makan konyang-konyang. Konyang. Semoga menjadi darah daging. Konyang apo tu, no? Hah? Ujan lobek-lobek. Imbo galo-galo. Kalau lutuik lah manggegek. Tolong dibaok umah jando. Ah, tolong bolo, bolo, bolo. Ah, lah kan. Dibolo dulu. Ah, iko tio yang ndak lomak, apak tadi minta ujan. Kan parah. Parah ko. Dek gara-gara gigi lu tu. Gigi, dek gara-gara gigi dak ado. Woi. Hah? Kalau apak tu yang berbicara, kau diam kau. Oh. Iya. Ah, ujan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini adalah salah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Taala. Iya. Mudah-mudahan dengan turun ini, seberapa banyak titiknya hujan yang turun, berapa derasnya hujan yang turun, Iya. begitulah hendaknya rezeki sang raja rasa ratu kita Amin. mengalir seperti air hujan yang turun. Amin. Amin. Tumben codiok long, Cong. Tenang. Mana sekolah, Jo? Iya. Amankan dulu. Aman, aman. Di belakang cando bocor. Mohon maaf, kami break sebentar dulu sejenak ya, karena di belakang ini ada